Ӕрхъуыды кӕнын мӕ хорз фӕкуыстон, уымӕ гӕсгӕ скъолайы арфӕйы куыст фӕкодтон. Сывӕллӕтты бирӕ уарзтон, ӕхсызгон мын уыди иуылдӕр сӕ дзӕбӕхдзинад. Ахуыр куы кодтой, культурон хъуыдӕгтӕ куы дӕстой, ӕмӕ сӕ тынг бирӕ уарзтон. Мӕн дӕр сӕ мысын, мысын алы хатт дӕр, алы ученикы дӕр. Ахӕм мын нӕ уыди, кӕй дзы нӕ уарзтон. Галиуты дӕр уарзтон, хорз чи ахуыр кодта, уыдон дӕр уарзтон, алкӕй дӕр бирӕ уарзтон. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕхӕй дӕр уарзтой, уымӕ гӕсгӕ. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ уа цъус карздӕр, тынг, тынг нӕ, жестокий хъуамӕ ма уа. Ӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр индивидуалон подход хъуамӕ ссардтаид. Алы сывӕллон, чи зоны, фӕнстыл ахуыр кӕны. Фӕлӕ уд уд у. Сывӕллоны змӕлын дӕр фӕнды, ахуыр дӕр фӕнды, барӕвдауын дӕр ӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ ахуырӕн барӕвдау кӕна. Фӕлӕ ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕцы куы ӕрбацӕуын байдайы, нӕ, уӕд йӕ скъуытӕ хынц кӕнын байдайы ӕмӕ сӕм строгий зӕрд кӕны. Уыдон нӕ фӕразут сывӕллӕттӕ, фӕлӕ сӕм куы бахудай, мӕдтӕ хуыздӕрдӕр бамбардзысты, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕз раздӕр райдыдтон кусын дыккаг скъола, нӕхи скъола, ӕз дыккаг скъола фӕдӕн. Интернаты дӕр иуӕз фӕкуыстон мӕ. Дыккаг скъолайы фӕкуыстон, уӕд мӕ хорз почерк уыди мӕ хӕсы рӕстӕджы Ортбилеттӕ истой, мӕ мӕгуыргом ардзимӕ кодтой, мӕ дозмӕ рдӕг уым фӕкуыстон, фӕлӕ мызтӕ истон, куыд ӕнӕрвӕзодаёвтӕ второй школайы. Мӕ афтӕ шинил кодтон сӕвӕй, куыд куыройдтон ӕнӕрвӕзодай кусын, уӕд мӕнӕ тъехталан правительствойы куыста. Хӕви и бухсӕттӕ кодтон фӕндзӕм классы строевой смотрнаны дымӕ командирӕй босатӕ кодтон мӕ схалынмӕ, фӕсивӕдмӕ уыди командир. Это был плод моей работы. Мӕ ӕфсин кодтон, хсӕнмӕ мын бон нӕ уыди, ӕртӕ сывӕллон мын уыди, фӕлӕ мӕ сывӕллӕтты дӕр-иу ныууагътон, фӕлӕ мӕ куыст-иу арӕзтон. Мӕ стӕй скъола куы райдыдтон кусын, уӕд райдыдтон завуч по внеклассной работе. Мӕ дзы фӕкуыстон 17 азы. Ус 17 азы ирын дӕр мемӕ мӕрдты сӕмӕ сӕмӕ таксиджы схъомыл кодтон. Ахӕм комитет комсомола мӕн уыди нӕ мӕнӕ миход Гуырдзыстоны ӕрцыдысты проверкӕмӕ на заседании комитета комсомола. Мӕ сывӕллӕттӕ афтӕ тынг уыдысты Зассеты Салим, Зӕгъаин Заян, мӕнӕ Агуындӕ Плиты, детский министр здравоохранения Кокой Хемзия, бирӕ-бирӕ чидӕртӕ нӕ. Мӕ ахӕм дзырд кодтой, мӕ сын ахӕм жоппытӕ кодтой, ӕмӕ уыдоны чидӕр афтӕ бакодта, махӕн ӕддӕр чъребаг, мӕ мах тынгдӕр стӕм, мӕ сыдӕр мӕ гӕсгӕ ӕндӕр хызон хъуыди цӕттӕ мӕ адон отстояли свою афтӕ, ничего подобного, это наше заседание, мы сами наметили, сами выносим постановление. Ӕмӕ ничего зыдтой, тынг фидар сӕрӕттӕ, цы тӕрсгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Мӕ афтӕ дзӕбӕх мадзӕлттӕй уагътам зӕхмӕ мӕ директор фӕстагмӕ Цицуйы мӕ афтӕ бындардам, кӕсӕй дам цӕры миссис К. Мӕ зону никуы бахатыдтӕн, ӕри-ма мӕнӕ мӕ сывӕллӕн, мӕ мын афтӕ бахӕсгӕ кӕна, дыса нишы, афтӕ босӕртӕ кодтон, ӕз афтӕ соннӕн ӕртӕ сахаты дженис, мадзалмӕ дӕ хонӕм. Мӕ сӕррой кӕддон сӕ босӕртӕ кӕныс, удхӕмӕ ивӕндӕстӕм, дудӕстӕм базыдтан скъолайы, цӕмӕйдӕриддӕр нӕхи равдисӕм. Мӕ исты соревнованийтӕ кодина, мкъапъарни кӕнӕ зорница, уӕд фестивальтӕ, уӕд мӕхи дӕр рамардтон. Фӕйкъома фыццаг бынӕттӕ райстам. Мӕнӕ Ариана Константинович дворец пионеры директор нӕ уыди. Мафтӕ фӕндзӕм скъола тынг хорз дам сты. Фӕлӕ, дам, иуылдӕр дам фӕнды фыццаг бынӕттӕ. Мӕ дам афтӕ нӕ вӕййӕм, дам, дыууадӕс скъолайы. Нӕхӕдӕг дӕдӕйӕ нӕ зыдта афтӕ худӕгӕй. Мӕ сӕмӕ удхӕнӕй босӕттӕ кодтон мӕ твой плод работы должен где-то что-то получить. Афтӕ нӕ кӕнӕ награждать кодтон, ӕд тынг фӕмаст кодтам. Скъолайы модӕй горив сывӕллӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕ мадзал ауагъта. Йӕ костертӕ зажигали и так далее. Мӕсты мидӕмӕ кӕрвӕззӕгъта Александр ӕй-ма дам акафӕндам. Мӕ директор нӕ дуи Хулаты Володя. Мӕн загъта, шагица цӕбогъожа мӕ акафуй. Мофтанишшӕтӕ хайвӕд кабинетный системӕмӕ рохастыстӕм кабинеттӕ алчи дзӕбӕх сарӕзта ӕмӕ сӕ куы ныццӕл кӕной, ахӕмтӕ дӕр кӕддӕр уыдис. Мӕнӕ загъта, зӕгъын, нӕ цӕрдзӕн мӕхимӕ исӕн уыцы борзинад, мӕ ницы сорочисты, зӕрзинадӕй ницы сорочисты. Лӕппуты ратымбыл кодтон галиуты мӕ сын загъта, зӕгъын, иу кучмасонджы афтӕ зӕгъын, под свою ответственность я беру вот это мероприятие на ММ. Куы кенот на Ведме Сищини Владимир Ильич. Все там будет в порядке. Эрен вечера охтой, менен профкабинеты боттен, тeng встречатайтаме профкабинетен тенгорсты дижебех. Хәни боттен махишен, ин свеледер, сармикенчедер, хистерешедер, ма важно кафуй мен всех такого, сынок десердегл я закрываю школу, все. Хаду сахадек ровно, недерцен зохту, ма фирухтарис шедертакосту, ровно 9:30 они закрыли мероприятие, лепуташудисте швабратарахостой, золна серфтой, югехетте мурдаровтажах боснайтой менезуна, ма обровожаткоттой, може сахешертем. Ройсумр бостеме, на директор чуисаррой, муфта. Надом да зохтун, надом да вахту, мадам дахиме боржайсен да бокса кабинетте дагатадам, Юда родовтой мадам вачен кабинетте не цалку. Безунафта мигенен, они бы меня не подвели. Ма осъщето може быть мазан, мазан, шадниш соросты. На, мазан соросты, наоборот, сертом да может петер и так далее. Но нохрукенштешевит зав кабинетом. И мацапа да кабинета дагалтани. Мене дома химе, и не да тыко, тыко сахиме розендесте. Ради страховки центр мохостой. Мех фахудиноди, ма директор мероза. Ме месик хотр терогорто. Галим свелу да бомбора, беттен визажинодник соротчин. Карина, ме Марина, вдеста хоте, архипечешете. Ме школа дер Карина вдеста уже автошедер принципиально она была член комитета дер менеди. Ме уже за то, что гай разводение специальность. Марина та дерте. Вежливый дер шайта строгий власть никому не шиборстане. Мешегоптераш дви хурзи юристы дер суда деркуса еде деркуса университет преподает. Марина-то дерте такая мягкая, мавита лаборатория, больница, республиканская больница, лаборантка, заведует кабинетом вот, лаборатории. Ма Карина яххисевелеттедер, меммефисте, удудертен хурсохоркуттуй. Вот шем она была строгая, вот месавлетиметрохте, мен джахсвелеттерошдесте, между прочим, Москва и кусе, я ческ, кусе, ме джахпеноте кусе, между прочим. А стезмускуде кошу дюеттерна связь хурзудис, школа матемшеди, орахшедис, кюем фежертам лекции педери бофорста. В общем, большая связь у нас была с ней, между прочим. Бире хурз, рохто, Юджот Сослан хасбифел. Гетсе буфтая бодиснее. Ме хохоркута, хурзохоркута, фалефетчокозна бохотто. Он был членом комитета комсомола, очень такой принципиально хороший человек. Кнош биодесодмукутуй, ме мурдгидер написал письмо, дерте, стеатер бохота университет вене, фашие, мевди хотедер судья, пригородный район дер. Степесия шудиснема и Москве преподает юридический факультет. Ме шефендезеген школа тексиязынди. Ерен юрестеджер шудисмем нохта шемедан тахсуд. Мене завтра бхаштерестеджер наши 90-е годы, 8-е годы и так далее. Мен завтра заген не школа и тоже фихатуй не соростуй не мемзен. Это шаме баканут наши выпускники, мы гордимся ими, хорошие спортсмены и так далее. Сте организационный это уголок тоже дер тавиду мен мен нота дедам менескисте сарас, разверте сарас, медам децес сарасче. Арвестунен мен хсаж джавахстендер барвеста, ну, конечно, мы дополнили сами. Хави код лекод неведеши, стимоджи шеведи. Хурздиноскотенемеди, нахи ученицата. Десте мене Лазаревна зима, мен габараева Люда медор, мерте шехздари хайвет хаморди. Они хотели возродить гимнастику. На спортшколу веткоттой. Занимались, а ума ошкотайттавдасты пархивылдер, майсата фаренченесте. Мама проходила, тогда золотом на небо честно. Ну, было чудо, на свалете даже 50% на та школа хайдарма сабохту. Ма нацинуди шамай ветканой, чтобы они занимались. Чешкота дерцинеди, мтвенес фактазан, Хозбивич, დაჯებახში მაჯებახუნე მამამზე ჩეშკოთაში და და დაბუსუ მენენր борвесто олселуна дер чешкота даже მფლდერდერ ობრუჩთა კეგლითა буртита гимнастика буртита имена Берлин и так далее. Хазович, значит, он ректор института, Гермоғодикене, институт шохзанади, мяшохзасоросто. Хавидуни Ягухай, шедершедес, ну, в смысле связтайни. Мама бакаса орахнафахун бойда институт совет, ну, вахта мена коммунист тхайда передача ценади, игрищик тхай санақута. Ма жорах бойда мешахза музейта. Сверуне дер хурс, дер хурс хурката, у него был математический уклон, Свестон, Вестон сверуне, Тенгвестон сверуне, Я едуди танцуродине, ме пятый класс, мен математика там, между прочим. Мерендер емк бохотен, мене школа уже касресту не вед учительский не веди стол не веди не. Ме се круглый стол бороифту не ме фенджер школа ме нервыста. Ме истеку вед совет жертве долорско, ден чейдер шосерхом. Зрителям там кусене. Ме югицел кабинета, немец документа камера южине. Мене завтра истемамын ме документа ме тавақытто сороста. Ме юбилей 80-летие. Ме сәмошет хевдик ресекешедерте. Ме ботест дала кабесте жоре. Хаурд гирушедис. Рорфемен кутто, ме фест я озагдеру кутто, ме феста мошестурден. Алла Васильевна, например, начальной школы завучу, ме заслуженный педагог, Абаева Фатима заслуженный педагог, Джагаева Жанна Тэнг хорскусе. Сверетте мен тенгемдерсты. Орзинч, мейдерме тэнг орзинч. Я не знаю, шеме, в чем моя заслуга. Фалейцар тэнг баравдаттун. Один момент такой. Значит, Роза Сергеевна выпуск в 15 лет. Меня фахот дуэ, из Розоя. Мемжи дуэла бесистансота менен рорфакот муфте. Аз Александровна, знамета подеканен четвертый класс мадам. Вакуха, в смысле, он там же может набину там вот эти плохие годы. Ме кошедестне, ведеюм, жаджа озароистуй. Мекор, мен двойко тейте ме тахме федей восьмой класс дортуй месте, двойко вертуй ме ебиното базоди. Ме ноллебди, фестемен школу мершеди. Вен зечеген ход коту ме кфиту, но ты тазеном шорос джусуй. Мufti вохты дома ме бинота дом ролохта нуша школа Рошума ме фесте. Ме ведме возможность была такая двойко кои дуэвецегенейс ме дополнительно оферстекеней ме с условием опериводкеней. Ме опериводкуту ме фастен глас споден кутун ме кунна бокодикена. Стильне сестодин мохтаз Александр содом питирешетте ме ируно юнхостерне зетто. Ируна куди фелене зетто. Ме ируно генегенечене туктебонесто. Ме экзамен кудио бо экзамен, выпускной экзамен. На юлерчти мен көтерди мен. Хай, двойко верто тройко. Ме председатель буде директор на мен зофтезен шетежуше, худину дендекесе. Буквата мошаметтай вуе. Костеси хапренден истражда вуе. Яша парневер миорвит. Мецеренеседесте. Хасите сослан меманже муртаза дир вуртримек фезиони. Школа на мероприятие такое дер естественно. Вилгирмдер, я феттер махмахар Ме чегене тугройста артистично юдис. Ме Эрнествине Лалиев, Лалиев мене не хедер фесавидер. Эсте Готи, Готоева, оперная певица ме Вероника. Вероника, кстати, ме лепимо хоркото, моставко лепиме. Мӕ хора, я голос у него был такой бархатный, я уже зыдтам, что мӕн джинджи достижения. Мӕ кӕсы гос ӕрмӕст Вашингтонӕй, фӕлӕ оперная дива на все эти, как государство объехала на везде и всюду. Это мы гордимся. Мене кистю кехонислана видали, вот красивый куд сахар кодта бокс кӕнынмӕ, сохызӕн боксер Тӕк Джабилич президент уыди, слушай, мӕ вивзӕру дыккаг президент Джабилич сюидӕр нӕхи, дӕс йӕхи сӕвӕрӕд дӕр махмӕ фесты. Хафта сӕкӕрономӕй тынг бирӕ ӕмӕ дохтуртӕ мӕнӕн Бедоев Спартак лӕппу Вадими дӕр мӕ лӕппуимӕ ахуыр кодта мастаккаг лӕппуимӕ ӕмӕ мӕнӕ хӕст куыд восьмой год уӕд ӕрцыди мӕ мӕнӕ нӕ лӕппутимӕ нӕ дохтуртимӕ операцитӕ уагъта. Рауагъдон дӕ хорз, уымӕй хуыздӕр сӕрдӕмӕ Ez volt na хъуыды кӕнын, мӕ сисгӕ фӕхъыг кӕнын. Никуы двоечник ошо, уӕддӕр сын сӕ фӕндаг бюльцӕ бафтыдтон. Зоныс ӕмӕ ӕз иу кӕддӕр сохтуйӕвтӕ. Ну, вашрамондон бирӕ мухтам зӕрохор кодтам сыдӕр, фӕлӕ дон нӕ фӕндаг нӕ сӕхгӕдта. Министртӕй дӕр нӕм бирӕ мӕнӕ Ибрагимчеви школа хан мӕ фӕлӕ школа хан много фӕлӕ его рост нӕ мӕсты министр обороны то им чисахистеру. Мӕ квохотедстам раздӕр салоркаэт кодтам, сӕрфтам. Мӕ квохотедстадин нӕ салоркаи дӕр ротта. Не qomovozott кӕнӕм. Мӕ гӕсгӕ квозтӕй код на заквохотед нӕ Мӕскуы скъолайы куы рцыдтӕн, ӕз ӕй дыууӕ размӕ Уӕддӕр мӕ выпусктӕн хонын чи уыд, разорик Вицинковая юбилейный дата нӕмӕнгӕй мӕ хъуамӕ фӕхоной школа дӕр афтӕ, алцыппӕт дӕр афтӕ. Так что я очень уверена, что мӕнӕ-мӕнӕ базыдтой мӕ фӕзырдтой, кӕд иу дӕр бостой. Mondom fel, mert Честное слово, я Большое спасибо. Я расстроена, Ну что я могу сказать? Вот есть понятие врач от Бога, хирург от Бога, но я могу с полной ответственностью заявить, что Аза Александровна – это педагог от Бога. Потому что, вы знаете, как вот я тоже сейчас преподаю, заведую кафедрой уголовного права уже почти 25 лет, а в сентябре будет 40 лет, как я вошла в здание суда. Столько работы в суде. И я, так же, как и педагогической деятельностью занимаюсь, я сама почувствовала, насколько это сложно. Хотя говорят плохие дети. Плохих детей никогда не бывает, я всегда это говорю, бывают плохие родители. А плохих детей не бывает. И нет тупых, неспособных детей. Любого ребенка можно расшевелить. И вот Аза Александровна в этом она преуспела на все 100. Понимаете как? Я сама в 5-ю школу пришла в 4 классе, это, наверное, где-то в 1974 году, скорее всего. Чуть позже Аза Александровна пришла. Я на всю... Мероприятия в 5-й школе всегда проводились. Это была такая школа, она... Вот сейчас говорят, там самая лучшая 6-я школа была. вторая гвардейская школа. Но когда я сдавала при поступлении, меня сразу спросили, какую школу вы заканчивали. Я сказала пятую. Точно так же, когда Кристи сдавала, ее в Москве спросили. О, это, говорит, сильная гимназия в Москве. И я была горда тем, что я именно закончила пятую школу. И тут первый огонек, я никогда его не забуду, проведенный вами. Это самая городская елка, она у нас была в пятой школе, Мазалы наши. Олег Челостой. Мы тогда были то ли ведущими, то ли снежинками, но это было нечто. Ох, за огонек-то. Модистоттер заполненный Озой Александровной. Мӕ сывӕллон адистоддӕр, мӕ чызг адистоддӕр, мӕ хой адистоддӕр. И вот помимо того, что мы учились неплохо, мы занимались общественной деятельностью тоже, и комитет комсомола, и председатель дружины я была, и секретарь комитета комсомола я была. Но я всегда своим детям тоже говорила: никогда не забывайте, откуда вы и какую школу вы закончили. Директором школы был Аза Александровна была, когда моя девочка закончила. Зинаида сумку загътон. Она была: мама, если бы, говорит, я там была, я бы, говорит, обязательно пришла. Обязательно, говорит, пришла. Кроме хорошего я ничего сказать не могу. Даже в превосходной степени, потому что помимо того, что сейчас у меня студенты, кстати, когда я первую лекцию провожу, я всех всегда спрашиваю, кто ваши родители и какую школу вы закончили. И мне так приятно, бывает, пятой школы у меня именные стипендиантки, Джиоева Кристина, О, Кристина. Президентская стипендиантка. Мамина в что пятой школа фашисе. Бедная девочка, родители. Мы ее поддерживаем, да, я съезжаю с Ивалон, я к чему говорю, очень умная девочка, и в научной работе принимает студсоветницу, и я всегда горжусь этим. Ирин, через какое-то такое понятие, ну, уыдон мӕнӕ ввахсдӕр стут хабар, мӕхӕдӕг дӕр ушы кӕсӕрты сыдтӕн, ушы я пересекала эту пятую школу. Но Аза Александровна, вот знаете как, бывает же человек в чем-то, где-то бывают минусы, где-то плюс, где-то она преуспела, где-то, но она, во-первых, как мать, по воле судьбы мы оказались потом родственниками, как мать, как педагог, как завуч-организатор и как директор, очень трудно, наверное, сочетать вот эти. Она со всеми находила всегда общий язык. Вы сказали про Суслана Хазбича, про Джиоева. Ну, мы с ним одной профессии, мы очень тесно общаемся, телефоны Дармафесту доброжелатель. Вот так он у меня в телефоне записан. Он не только, он был Верхотова, потом председатель промышленного суда, потом в Москве Таганский районный суд возглавлял. Теперь он завкафедрой не просто в таком филиале каком-то, а в Кутафино он завкафедрой прокурорского надзора. То есть пятая школа гремит. Они никогда не забывают, и мы никогда не забываем. Я не знаю, как и мы получили специалисты, какие люди, но мы стараемся никогда не запятнать пятую школу. Я вот так хочу сказать. И да, можно быть хорошим специалистом, но самое главное, мы порядочные люди, мы человечные. Самое главное. А это, я считаю, самое преобладать должно. Теперь, что касается мероприятий. Почему вы скромничаете, Аза Александровна? А ну-ка, девушки, а ну-ка, парни, зарница. Мы всегда были первые. Мы всегда, я сама лично просто участвовала. Да, мы всегда были первые, и нам завидовали. Мӕнӕ дом пятый школа, шедом сына. А знаете что, в нас была эта сплоченность. В нас было это товарищество. Понимаете, как это в нас было заложено, это продолжается и по сей день. И это продолжается. Вы заговорили про мою сестру. И вот даже Чироши, имена имена. Они все хорошие специалисты. Да, я юристом, потому что у меня со стороны мамы все медики, династия у нас медик. Я единственная, как белая ворона на этом фоне. Ну, не знаю, как я получилась. Да, принципиальность во мне всегда преобладала. Моя сестра была мягче. Кстати, после того, как она член ЦИК, она, по-моему, меня уже перешагала. Шагнула, да, в этом плане. Так что мне очень вас приятно видеть, Аза Александра. Мы с вами связь поддерживаем до сих пор. И я считаю, что мы правильно делаем. Никогда Спасибо. Не надо забывать своих педагогов. Они в нас это все вложили, потому что большую часть времени ученики проводят в школе. А тогда кабинетная система, факультативные занятия. Мы даже приходили где-то в 8 часов в начале 9, и у нас были предметные вот классы. Помните же, да, Роза Александровна? Дополнительные И утром дополнительные проводили. занятия. Я, допустим, практически у репетиторов не занималась. Это была школьная база. Это была школьная база, так же, как и моя сестра. Да. Потому что не в обиду никому, не в обиду девочкам, которые сегодняшние педагоги, я всегда просто куттар, у людей какие-то ценности другие стали. Да. А раньше хорошо учиться это было не только норма, это было обязательно. Обязательно. Это было обязательно. А сейчас как-то очень холодно ко всем этим вещам подходят. Спасибо вам за все. Я единственное, Вам что я могу спасибо. сказать, низкий вам поклон. Да, Благодаря ради вам я, Ради наверное, Бога. кем-то стала. Трудно. Спасибо вам, что такие отзывы обо мне. Это, Это очень объективно, приятно. это честно, это не субъективное мнение. Спасибо. Ватига мӕнӕн дӕр искӕнӕн афтӕ зӕгъын, ӕмӕ 6 азӕй фӕстӕмӕ Роза Александровна исмӕ шорты. Ӕрмӕст Саджыхъӕуы фунджозы ахуыр кодтон, мӕ хевӕд нӕ уыдис мӕ шуры. 6 азы дӕр басыдтӕн, подготовительный класстӕ уыдис, ӕмӕ ӕз шы бахъуыды кодтон. Ӕз 6 азы дӕр баздӕхтӕн сизӕрӕй. Мӕ иу скъоламӕ ӕрвыстой помощь, уырысӕй иу рхастой, мӕ иу джы шы нӕ уыдис пысултӕ. Мӕ иу Аза Александровна та уыдис организатор хевӕд. Мӕ иу куыддӕр хос ӕрластой, афтӕ-иу басыди классмӕ. Мулдары балла сыстма, сыстӕнимӕ кодта, бахизӕнимӕ кодта, усы кабинетмӕ кӕдӕм кӕми сӕ сӕвӕрдтой, мӕ афтӕ равзарай, шы дӕ хъӕуы уый. Мӕ ахӕм хъуыды кӕнин хоть урс куртка уыди, сырхмӕ бурӕттимӕ, яркий тынг, мӕ хӕл мӕхи ныццагъта. Стӕй ацыдтӕн Зӕджыхъӕумӕ, ӕз дӕр мӕнӕ ныхоздӕхджынӕн куы фӕлварӕн экзаментӕ куы дӕттон, уӕд мын бафарстой, кӕсӕй дам, ну, кӕм дам ахуыр кодтай? Мӕ загъта, зӕгъын, фӕнджӕм скъолайы. Мӕ хъуыдыйы нӕ фӕсичъри был, зӕгъын, Хуссар Ирыстон, зӕгъын. Афтӕ, о, махмӕ там пятый школа курс нымадыл Стӕй мын ӕй загътой, да, что это во Владикавказе. Ӕмӕ куы рсыдтӕн, ӕд уже мӕ чызгыл дуоз мӕрдӕг сыдис мӕ скъоламӕ, ме мбал ӕрсыдис мӕ скъоламӕ, зӕгъын, бауайӕм, чом фенӕм Оза Александровнайы, уӕдмӕ уже Оза Александровна уыди директор, зӕгъын, шинтӕ йыл кӕнӕм. Басыдыстӕм, сӕрд уыдис, азырдтам, федтам, скъола куыд фӕивта. Ӕмӕ Оза Александровна скасти афтӕ, алла шы ми кӕныс? Нишы сывӕллонимӕ бадын, никуыдӕм кусы, зӕгъын, на. Прошу дам мӕм начальный класс ахуыргӕнӕгӕй. Зашхай начальный класс ахуыргӕнӕгӕй, зӕгъын, ӕз филолог дӕн, зӕгъын, мӕ бон не суджени. Куыд дам дӕ бон не суджени? Сывӕллӕттимӕ дам дӕ бон кусын не суджени. В общем, басыдтӕн мӕ 2 000 азӕй ныр кусын фӕнджӕм скъолайы райдиан классты ахуыргӕнӕгӕй. Заслуженность. Мӕ заслуженность райстон, мӕ с полным чувством могу сказать, что Аза Александровна проложила мне дорогу в жизнь. Благодаря ей моя жизнь устроена и сегодня, и вчера была, и, в общем, надеюсь, и завтра тоже. Спасибо вам тоже. Действительно, низкий вам поклон. Самое такое, больше я ничего не могу сказать. Спасибо вам большое. Én зӕгъон Аза Александровна шыдӕриддӕр мӕм ӕмбӕлди, уыдон Карина мӕ Алла рожырдтой. Ӕфтауӕн сӕм нишы мӕнмӕ гӕсгӕ, мемӕ срозоджысты мӕнӕ ме мбӕлттӕ. Еныр хорз ралшыдӕр загътой, еныр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр иуыл иттӕг хорз кӕмыстӕм. Стут, стут. Замечание дӕр нӕм вӕййы, алшыдӕр иу нӕ уыди, чи урокмӕ сапоздат кодта, чи йӕхи куырдта, мӕ Az Alexandrovna мӕсты куы уыди, уӕд-иу кӕрӕдзи рафӕрс-бафӕрс кодтой сусӕгӕй. Косичка та мын. Кӕдуа косичка Косичка мӕнимӕ, о, косичка мӕнимӕ, хабар Хылдӕр уынаффӕ кодта, взӕртӕ дӕр уынаффӕ жырдта, шыдӕр. Стӕй мама сжырдта, мама. Шыдӕр та мӕ сой. Мӕн иу дӕр кӕнч сойгӕ. Ez ухтари хай жырдта, мӕн дом иу дӕр кӕнч сойгӕ. Мӕн мама кӕй схонай, мӕнмӕ гӕсгӕ вишӕгӕй дӕр мама у. Ой, спасибо, девочки. Герман кӕнут валиондор. Én az Alexandrovna на директор нолуи алчидӕр ӕй зоны, фӕлӕ уый асӕсты фӕкуыста. Ӕмӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъын, az Alexandrovna, уый нал, уӕддӕр az Alexandr, афтӕ сахуыр сты адӕм. Ӕмӕ адӕм сасорзынч. Ӕви az мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕймаг, ахӕм адӕм цуси. Мӕнӕ дӕуӕн куыд дӕуӕй хорз куыд журынч, дӕу куыд уарзынч, дӕ хорзы кой куыд кӕнынч. Алкӕдӕр успевать кодта, алкӕмӕн дӕр лӕггад кодта. Чидӕр фӕрынчын, йе рбамбырд-иу нӕ кодта, чи зоны йӕ ныххос хъӕуы, чи зоны йӕ хос хъӕуы. Чидӕр хуысау бахизӕд фӕзиан, уӕд-иу нӕ рамбырд кодта. Ма марошу, мӕ ма исты ӕфсон рымыс, нисӕй тыххӕй нӕ сӕвгӕтын нӕй. Мӕ хӕдон иуылдӕр мах дӕуыл дӕуӕй сӕ базыдтам. Сахуыр стӕм мӕ. Ныр мах дӕуиас кӕм сарӕхсыстӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цъус арӕхсӕм, иннӕ хсӕн не ппӕлдзыстӕм, фӕлӕ Хуыцауӕн нӕниздзинад зӕгъӕд, иннӕ ӕви хъӕуы уӕ хъӕбултимӕ бирӕ азты фӕсӕр, дӕ хъӕбулы хъӕбултимӕ, йӕ сывӕллӕттӕ дӕр махмӕ внуктӕ ахуыр кӕнынц, фарон Нина фӕсимӕ, уый косыди школайы, нӕм афтӕ кастис, то инни школа никол нисы Никол хайад райсджысты, нишол рамбулджысты, уый бирӕ хорзтаджы бирӕ фӕлӕ нахуыр сывӕллон уыди, нахуыр. Мӕ бирӕсты сӕрут нӕнизӕй, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй. Хуыцау нусамонд раттӕд мӕ, мӕнӕ мах фӕстӕмӕ чи, чи уа, хӕвдун дӕр ма мӕ хорзӕй сымысой, мӕ ма нухӕм фембӕлдтытӕ саразой ӕфсамудавӕд. Уарзӕм дӕ бирӕ. Ти секрет нӕу, алчидӕр ӕй фехъусӕд, алчидӕр зоны. Вӕццӕгӕн адӕймаг йӕ професси куы уарзын байдайна, уӕд ради этой профессии семью тоже оставляют. И хатт мӕ лӕг фӕсӕнтӕртты хызын. Цицуэзина директор зевӕдтӕн организатор. Мӕнӕн бафтыди мӕ исдӕриддӕр арӕзта иудӕр ӕсхъомӕ саразон. Протокол фыста уӕддӕр ӕз. Ну, любой дӕр иуылдӕр. Мӕ иу хатт иуӕндӕсырдӕгмӕ нӕ бастӕн хӕзармӕ. Аборт сывӕллон нӕ дӕ хъӕуы. Мӕ куыд цыдтӕн, мӕ лӕг фӕлмӕн лӕг уыди, нӕ никуы мӕ нӕдӕр не сӕфта, фӕлӕ хевӕджы хай бозыд. Хай мӕм хом мажура. Мӕ хай мӕ зӕрдыл тынг дарын. Бастӕ мӕ цицойы сӕрмӕ кӕнын къомайӕ фӕуын мӕ протоколы. Хӕзармӕ мӕ зӕрдӕ хсайы ары сывӕллӕттӕ. Мӕ куыд цыдтӕн, афтӕ кӕм домыдтӕ кӕ? Сӕм скъолайы. Мӕнӕм сарӕзта Цицойчимӕ сӕм протоколтӕ. Хасимӕ дам кӕмыдтӕ, уырдӕм дам ашу. Афтӕ донмӕ фӕкасти мӕ кӕм райдыдтон, мӕнӕ сахарадон иу фӕткъуы бӕлас уыди. Ӕм сбадтӕн мӕ коник кӕм, коник кӕм мӕ Ой, боже мой, там конечно, загътон, йӕхӕдӕг фӕкуыддӕр иннӕ хатыртӕ райста. Омӕ зӕнун Цицойчи ӕфсӕрмы кӕнӕ. Иннӕ дӕ зӕрдӕ нӕ зыдтон. Росанхъӕуы хӕдзармӕ фӕлӕ йӕ куыд ныууагътой, иннӕ стӕй фӕхатыртӕ кодта мӕ ныппӕрстой мӕ бостӕ Ахӕмтӕ нӕм бирӕ уыди. Иу рӕстӕджы пъолпъиры базыдтӕн скъолайы. Къамисарӕн хъуамӕ ӕрбаса мӕ журналтӕ иттӕзӕн машиджауазы. Нӕ фӕрӕзтон исчи замечание куы радта, боже упаси, мӕ хӕдонӕн дӕр афтӕ. Мӕ зыдтой, az ügyemmet se barasztották engemet, ott ӕмӕ талынг, рухс нӕй. Ӕмӕ фӕсӕммӕ цагулумӕ гӕрстейӕ деткоморды. Наученик, мӕн Октябрьский Хо, хо, хавич школово Лениное, лӕппутимӕ, лабойтимӕ, иттемӕ, научениктимӕ. Мӕ бӕм федтой, фӕстӕмӕ фӕкӕса кӕныс-кӕнызӕн, чи зоны такси, фӕлӕ пъолпъиромашӕй такси рашыди нӕ. Мӕм az Alexandros mohtam Suzanne, ӕнкъардгондӕй. Мӕдам кӕдӕм цӕут, кӕдӕм цӕуы хӕзармӕ конечно, фӕлӕ ӕз дӕр цъус юмористикон зӕрдӕйы кодтон, зын афтӕ зын, мӕм дубовирусо хӕмджӕбӕх лӕг кӕсы, хӕзан уырдӕммӕ, ой, фӕкуыддӕр имахта. Хӕзармӕ кӕдӕм хъомосомӕ, спабутмӕ мӕ сластам, йӕ комортуйӕд мын ахӕм хъыг уыди тыххӕй Джӕбӕхдзинӕдтӕ дӕр ӕм дину фӕрӕдыди сӕ фӕлӕ афтӕтӕ. Тынг бирӕ цыдӕртӕ афтӕ, ну ерын адон сты, цыдӕр мӕ учениктӕ сты. Куыд уыдысты, цы уыдысты, алцыппӕт дӕр зынортӕ. Кассивон жило Ибрагимимӕ ахуыр кодта, мӕ хай тынг ахуыр кодта. Уырдӕм дӕр загътон, Ибрагим подтянулся ӕмӕ вырастил министрон ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди. Вартӕ Инга мӕ деловоды мӕ алыгъдир, балыгъдир, алыгъдир, балыгъдир, стӕй нал истон, стӕй та ӕрбацыди мӕ стӕй начальный школайы ахуыргӕнӕг сси. Жанна Джагаева ахӕм историяимӕ джах классады, между прочим, тынг хорз классады сты, джах ахуыр кодта дӕр отличница уыди. Ӕмӕ нӕм ӕрбацыди Кулун, Кулу йӕ хуыдтой, йӕ супруг Кулу хуыйны, Кулумбеговайы мӕ Кулу Сакрашовна. Мӕ ӕрбацыди мӕ барызтой сӕ кӕрӕдзи. Фӕлӕ хай тынг уӕзбынгонд уыди, мӕ никуы равдыстой скъолайы. Стӕй поженились, мӕ уже бамбӕрстон, радон школьная любовь у них. Анжелка иностранитӕ дӕтты. Мӕ хойта куыд уыди, скъуыддзагӕй тынг уарзта зарын. Мӕ Габаева Света сӕ классы руководитель уыди. Ӕмӕ йыл куы зарыди, нӕ, уӕд вечертӕ зарыди. Нӕ, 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 бахъус, уый дӕр зарджынӕ. Мӕ куы зарыди, зоныс, зӕли зарыди, мӕ куы лыстӕг хъӕлӕсӕй зарыди, куы та ставд хъӕлӕсӕй мӕ Зали! Афтӕ куы ныккодта Светлана, Зали! Лӕппуйы роль дӕр, Хъозимӕ чызгы роль дӕр. Ерен дӕр прекрасно танцует, мӕ лӕппуйы партнеры танцтӕм. Жанночка спортсменка, прекрасная спортсменка. Уымӕн дӕр йӕ хъӕбул мӕнмӕ ахуыр кодта, фӕсси нын Москвайы ахуыр кӕны ӕртӕ нӕ рӕсугъд харебанӕн. Зайка, отличница, отличница учебе, фӕлӕ зоныс куыд у, лӕгӕн къомӕсы дӕр еда. Йӕ минус у ед. Афтӕ скромная гӕр. О, мӕ хъомӕ цъусӕйттӕ розан, гыццыл мофтӕйттӕ ромӕ. Карина в Кубе ее называют. Она очень такая девочка, отличница мӕ, я мунчы сорой мӕ фӕнды. Айдӕр гиццелмӕ ирон ахуыргӕнӕг мӕн нӕ уыди, мӕ Битаров Зоямӕ цыдтӕн, зӕгъын, искӕй Розаромӕ, Зоя ногтӕ зӕгъын, иу мын посоветовал кӕ. Мӕ мын афтӕ, ой, ме, шыдан да закон, ӕз вперед хусале дӕр ахуыр кодтой, нӕ, иу дом ми иу. Мӕ дом хауи пятый курсы дизайнчи, мадам Могаева Фатима. Ай, зӕгъын, мӕхи ученица куыди. Ме рбакодтон мӕ начальной школа дӕтты. То же самое мӕнӕ мӕ лӕппуты ведущий ахуыргӕнӕг, первый учитель. Мӕ земардабон афтӕ ефтӕгъӕлттой куйнеро кӕнгимӕ. Земайын тӕудимӕ Югабаева Светлана Сулеймановна уырыссаг ахуыргӕнӕг нӕ. Мӕ она очень хорошо пела. Мӕ ед зороди мода зораг. Поговори со мною, мама, о чем хочешь поговорить. Мӕ Света модна ди мӕ кӕн ройдыдта. Мӕ хойдӕр ройдыдта кӕнын фӕкуыдтой мӕ. Абон нӕм сарызтай фарстой хӕзӕнотӕ. Фӕкуыдтон нӕм сӕрыдам куыдтон. Мӕнӕ дам мама хазорызта мӕ Светлана Сулеймановна ну тынг едути сӕфтӕ. Мӕ феналлай куй ракодтам, мӕнӕ мая дӕр мӕ чызгӕй классный руководитель уыди. Яшарам Бомбира, спасибо большое за мою девочку. Мӕнӕ, к сожалению, Вика тоже хорошая ученица, чем была мен. Я супруг. Потеряла супруга она, молодая, фӕринчы ахӕм хъуыддӕгтӕ байдайа. Люда. Люда та мӕ чындз у. Йӕ мад дӕр нӕ ирон ахуыргӕнӕг уыди, Земфира Дмитриевна, йӕхӕдӕг дӕр мӕ Аза Александровна Бестаева показала себя и как учитель, и как организатор, и в последующем как директор средней общеобразовательной школы номер 5 высоким профессионалом. Хочется отметить, что в мое время учебы в средней общеобразовательной школе номер 5 преподавала и сама Аза Александровна Бестаева, и ее покойный супруг Заур Леонтьевич Гасиев. Они оба были профессионалами высокого уровня. Особо хочется отметить деятельность Азы Александровны Бестаевой в страшные для нас 90-е годы, когда она, будучи организатором, в последующем директором средней общеобразовательной школы номер 5, показала себя как настоящий патриот Республики Южная Осетия. Они вместе с Аллой Алексеевной Джоевой, с Розой Сергеевной Валиевой, с Зоей Александровной Питарте и другими патриотами выезжали и в Российскую Федерацию, проводили и здесь, в Республике Южная Осетия, соответствующие мероприятия, которые помогали нам преодолевать вот это непростое время. Хочется пожелать Азе Александровне Бестаевой прежде всего здоровья, благополучия, прекрасная семья, прекрасные дети. Один из сыновей Азы Александровны работает также и в нашем Югостинском государственном университете, преподает немецкий язык, но при этом является человеком неординарным. Он и как музыкант показал себя высоким профессионалом, ну и как преподаватель высшего образовательного заведения, также я как ректор хочу подчеркнуть, что у него есть задатки. Мы уверены, что в недалеком будущем он станет одним из ведущих ученых нашего университета. Возвращаясь к Азе Александровне, хочется отметить, что и как учитель биологии, и как организатор сделала очень многое для среднего образования в Южной Осетии. В разные годы руководители Республики Южная Осетия высоко оценили деятельность Азы Александровны. Она удостоена многих наград республиканских. Работая директором пятой средней общеобразовательной школы, Аза Александровна Бестаева показала себя настоящим руководителем, организатором. Она сохранила славные традиции пятой школы, по большому счету сделала все возможное, чтобы процесс учебный не прерывался ни на день. Хотя были постоянные обстрелы, было непросто. Хочется пожелать Азе Александровне Бестаевой здоровья, благополучия во всем. И присоединяясь ко всем пожеланиям, как ученик пятой школы, выпускник пятой школы, как гражданин Республики Южная Осетия, я благодарен Азе Александровне за все, что она сделала и для пятой школы, и для всей Республики Южная Осетия. Сӕрыстыр дӕн, уемӕ кӕй дӕн зонгӕ. Кӕй стут цӕвиттойнаг адӕймаг, куыд ахуыргӕнӕг, куыд директор, куыд ӕмкусӕг ӕмӕ ныр та ӕмбал. Ноджыдӕр бирӕ азты дӕ уӕвынадӕй рӕсугъд кӕн ӕхсӕнад. Алы бон дӕр йемыдзаг уӕд хъӕлдзӕгдзинад, амонд ӕмӕ фарнӕй. Уарзын уӕ. Спасибо. Ӕмӕ стыр аргъ кӕнын. Спасибо. Жанна most зӕгъон, мӕнӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг Аза Александровнӕн. Куыд личность, афтӕ тынг ахсджиаг роль ахъазыди мӕ сырды дӕр, мӕ сывӕллӕтты сырды дӕр, мӕ мӕ сӕрыхицауы сырды дӕр иронау афтӕ фӕзӕгъынц. Стыр бузныг уын, низкий поклон куыд фӕзӕгъынц. Мӕ лӕппуйы дӕр фӕндыд ӕрбосӕн, фӕлӕ куыддӕр нӕ йын рауад. Нӕхъӕн бинонтӕй стӕм уӕ рауагъдонтӕ, нӕ бинонтӕ иууылдӕр. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ зӕгъдзынӕн, скъолайы кадртӕ ӕвзӕрста тынг хорз. Зыдта иуӕй кӕс адӕймагӕн кӕс ран сбӕзджени. Мӕ уый уыди тынг ахсджиаг. Уый тыххӕй мӕ кӕстӕртимӕ чи куса, уыдоны хъуамӕ уынай, хъуамӕ сӕ зоной. О, схописарудтан навида. Схописарудтан. Ай, деловой факуста жургалище куда. Ава, твои пожелания. Родная, любимая, чудесная и неповторимая Аза Александровна. Мне в жизни очень повезло. Судьба одарила меня знакомством с таким прекрасным и талантливым, ярким и искрометным педагогом и наставником в вашем лице. Вы чуткий, притягательный, жизнерадостный человек и самый настоящий прирожденный виртуоз своего дела. Хочу поблагодарить вас за безграничное терпение и понимание, редкостное умение донести до всех нужную информацию, и, что сейчас очень и очень важно, за индивидуальный подход к каждому ученику, каждому человеку, каждому даже ребенку. Благодарю за все, что вы сделали и для меня, потому что я сейчас это говорю от всей души. То, что я окончила среднюю школу номер 5, и то, что я проучилась в той же школе целых 25 лет, это ваша заслуга. Проработала. Да, проработала, да, уже. Аза Александровна, вы невероятный человек, на самом деле. Я нисколечки не лукавю. Вы непревзойденный педагог и очень, в то же самое время, очень мягкая, добрая женщина. Вашей энергией и жизнерадостностью можно только восхищаться. А вашим опытом и подкованностью в своем деле можно только мечтать. И, конечно, вы тот самый человек и педагог, на которого все равняются. Вот в трудную минуту иногда, может, не очень много было в моей жизни трудных минут, спасибо Богу за это, но я всегда вот думаю, а как же бы сказала Аза Александровна, а как бы она подумала, а что бы она сказала? Да, что бы она посоветовала? И проучившись у вас в школе и проработав рядом с вами столько лет, надеюсь на то, что наконец-то могу назвать вас своей подругой. Люблю, ценю, уважаю. Подруга. Да. Mä основной. Чинжи Марина. Значит, 8 марта мӕ, между прочим, нӕ нӕм традиция уыди, ӕрмӕст нӕхӕг-иу нӕ бадтыстӕ, фӕлӕ-иу нӕ пенсионертӕ чи уыдысты, уыдон дӕр-иу фӕхуыдтам, уыдон дӕр-иу фӕхуыдтам. Ӕмӕ мӕ йӕ чи у, мӕнӕ Гассион, уый бады мӕ Минасы бадӕн нӕй мӕ мах основной фынг образно тынг бирӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ Шотаевич чи у нӕ, Вадим Шотаевич, уый та йӕхи усытӕ фӕхуыдта, йӕ сылгоймӕгтӕ чем куыста. Еще они пригласили как будто Юботик, нӕ родители дӕр. Мӕ мах бадӕм, мӕ зарын дӕр бирӕ уарзтам, мӕ ныччалх кодтам Нартыхты сусуды, Нарты куы бадзуры, ой. Мӕ дын ацы периоды Батик ӕрбацыди. Ӕмӕ хай кӕцӕйдӕр цъус наивнӕгонд мӕ бакасти афтӕ, хай у Нартыхты сусунӕй. Ой, бафарсыгыстан, нӕ росгӕ куыд у Нартыхты сусун. Мӕнӕн историяй баззад, хай у Нартыхты сусун. Ӕз вообще афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ сӕрды мидӕг махиуыл дӕр сымах фӕрсы сохырыстӕм мӕ хъомӕ кӕнӕм кусгӕ, бирӕ, хъомӕ скъолайы баззайӕм мах дӕр. Ӕмӕ сӕрдмӕ кӕсӕм худӕнбыл, мӕнӕ худӕнсастӕй, тынг нӕ фӕнды бойдӕфтӕ кӕнын. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕй, Еныр ӕз вообще дӕр зорун нӕ зонун, фӕлӕ кӕм бодӕм у фыццаг зорун мӕхӕг бойдаур мӕ бӕстӕй фӕгъун. Нӕ музыка тохрӕг мын зӕгъы фогдом ныр дом морзор. Фӕлӕ, хо, фӕлӕ аз Александровна, удӕттӕ мах сахуыр стӕм сымахӕй. Иу бон дӕр махӕн никуы уыд афтӕ мӕ ма зарыдаиккой. Мӕнӕ бирӕ зарджытӕ зыдтон, фӕлӕ мӕ хирним дӕр атахтысты. Давай расцветали, расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ӕмӕ же бирӕ Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать. Станем над рекою зорьки летние встречать. Раз кудрявый, да клен зеленый срезной, я влюбленный и смущенный перед тобой. Он зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. На Знаете, я в чему всегда удивлялась? При всем при том, что проблемы же бывали у вас в жизни, столько трудностей, но все равно вот тот запал она никогда не теряла, и она приходила в школу, как будто ничего за собой она не оставляла. И вот в этом плане я беру с вас всегда пример. Свое плохое настроение, свои какие-то проблемы надо оставить там, где они есть. Но люди, куда ты приходишь, они должны это не почувствовать. То есть достойно, задрав нос, навести марафет и идти. Проблемы же... Вот в этом я всегда беру с вас пример. Спасибо. Вы просто человек-праздник, позитив, ртуть, понимаете как? Вот это редкий дар. Это очень редкий дар. Как вы в себе это все воплощаете? Абуда, я удивляюсь, честно. Но вы для меня пример. Алхат дӕр афтӕ зыстон, Аза Александровна кӕм вӕййын пайда, мӕнӕ про ее жизнелюбие. Уым иу алыхатт дӕр внимание иуылдӕр уыди Аза Александровнайыл. Ӕмӕ-иу телевидение искуы куы уыди, мӕ-иу исты мазал куы истой, уӕд-иу куы кастыстӕм телевидениемӕ, телевизормӕ, уӕд-иу зыстон, чызджытӕ-иу афтӕ кӕрӕдзийӕн кодтам, кӕс ма тӕртӕккӕ кӕс Аза Александровнайы таджы фыццаг куы фенин, куыд фенин кӕнджысты. Мӕ та-иу фӕкастысты та мӕ йӕ урс сӕр та-иу разынди. Йӕхицӕн дӕр-иу зӕнджыгӕ худӕг-иу фӕкасти, мӕ та-иу ныфсӕрмыт, ныххудти, мӕ та-иу ркасти, омӕ дам, уӕнчын сылгоймаг дам дӕ. Иу хатт уже ахуыргӕнджытӕ уыдыстӕм, ӕмӕ нын уыдис иулӕрӕзонӕм скъолайы вӕййы гом уроктӕ. Мӕ Аза Александровнайӕн йӕ къух ацъӕли. Мӕ хозонут махӕн алцыдӕр своим примером. Фыццаг йӕхӕдӕг арызта. Урокты пълан-иу нӕ куы рдомдта, иу раз афтӕ, мӕнӕ мын мӕ пълантӕ уты. Сырхӕй мӕ цъӕхӕй фыст уышы рӕсугъд почерк, йӕхӕдӕг ӕй зыдта рӕсугъд почерк, мӕ уышы рӕсугъд почеркӕй мӕ иу йӕ цуры мӕхи тетрады кӕнын нал ӕууӕндыдтӕн. Мӕ гом уроктӕ мӕ къух адзӕлин. Мӕ нӕхимидӕг хъуыды кӕнын, зӕгъын, ма сӕ урок ауадзин, Аза Александровна ахӕм къухимӕ. Уалынмӕ ды фӕкастыстӕм гипситӕ фӕсалы, таблицатӕ иннӕ къухы. Фӕкӕсут ма мӕм. Таблицатӕ ӕрсауагъта мӕ, ахӕм урок ауагъта, ахӕм урокмӕ. Нывтӕ дӕр рахастам, зӕной бахъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕ къух куыд ацӕрин? Мӕ къух куыд ацӕрин? Мӕнӕ Зима Мухтаровнайӕн йӕ сиахс амарди. Мӕ Кировы ныгӕдтой орзӕ. Мӕ Москвайы сардысты уый дӕр Бестаутӕ уыди, между прочим. Мӕ Кировы ныгӕдтой, мӕ банахъӕн автобус бахуыста, мӕ ошодыстӕм уыдӕм. Ерын мӕлӕг искуыдӕм куыдз бонджын ӕмӕ там первый этажы ныббетон кодта. Вӕд там фӕгом кӕнджыстӕм, мӕ там машина балхӕнджыстӕм, мӕ там нын гаражы джини. Мӕ зӕгъӕл баззайд уышы комната афтӕ мӕ тӕригъӕдӕй. Мӕ джи кушет кавыдис, мӕ полкъатӕ компоттӕ сыдӕртӕ куыддӕртӕ. Ныр адон мӕ каздыстӕм баныгӕдтам лӕгӕ. Ӕмӕ джы уыди фӕткъуы. Мӕ, ну, едгонд хӕдзар уыди, сӕрдӕйттӕ мӕ никогда не приезжали нӕ Ну, цыма городской шорт кодтой, афтӕ дзӕбӕх сӕм уыди иууылдӕр. Мӕ фӕткъуы фӕкалди, зӕхх егъау. Йе носы цъупнатӕ иууылдӕр ростой мӕ фӕткъуытӕ ӕртымбыл кодтой. Ӕз дӕр та цыппор мӕ сумкъой ныппӕрстон, мӕ сӕр ахастон. Мӕ цӕхӕм мӕ бинонтӕ ам нӕ равдысты, мӕ цӕ къусетка ӕрвӕрдтон. Ерын мӕ племянница мӕ Бестаева Диана заргӕ кӕс кӕнӕм. Хӕумӕн уыди персональный концерт. Мӕнӕ фӕхуыдта. Мӕ мӕ чынджимӕ сфӕнд кодтам ме фсымӕр ӕхсӕвӕм. Ӕрӕхсӕвы бодымӕ йӕ рӕстӕджы мӕнӕ уынгтӕй тынг куы скъахтой, канализаци дӕр уагътой, мӕ дӕттӕ дӕр нӕй, мӕ ахӕм широкеттӕй уыдысты, мӕнӕ зонын нӕй, мӕ рухс нӕй, ницы ис абсолютно мӕ бацыдтӕн мӕхионӕттӕ кодтой цыдӕртӕ ӕмӕ бацыдтӕн уыцы комнатӕмӕ мӕ и фӕткъуы рхаудта, мӕ бомбыди. Мӕ куыросӕй талынг нӕ уыди, уӕд им нос фӕткъуыл фӕлӕудтӕн. Мӕ фӕбырыдтӕн ӕмӕ мӕ къух ӕрхастон, мӕ къух ацӕлин. Ерын сфӕуон талынг у, ме фсымӕрмӕ дӕр нӕ фӕзырдтон, мӕ объяснил Манана Гавриловна заводчы разыди йӕ лӕгимӕ. Ӕмӕ йын ма кодтой вообще. Мӕ ме журманана райсом афтӕ фӕбадтӕн креслойыл. Мӕ райсом мӕм журманана зӕгъын, кӕдӕм сӕвджынӕ. Мӕн сӕкӕр уыди, мӕ дам, мӕнӕ дохтыртӕм нокъомӕ басон, мӕ дам, мӕ хустӕн тыххӕй. Ӕз ын афтӕ дӕ фӕхъахъхъӕдтон рӕсугъд. Мадам сӕмӕ мӕ къух заназар кодтон, мадам кӕд занызлон иу дӕс сахатыл дысон. Мадам нӕм сӕм нӕ фӕзырдтон. Хола заносы къӕхтытӕ машина искуы ныххау мӕ ма лгъитинаг фӕуон мӕ ныччыдыстӕм. Уый мӕ ныккодта. Хау ныччыдыстӕм. Мӕ мын серветник мын хъуамӕ нывӕра, мӕ райдыд, мӕ мисмер может узӕн. Мӕ чиндженызӕн зӕгъосӕмӕй носауджыстӕмыво. Мӕ мӕ чинджмӕ весна виподергӕ кодтой, фӕхӕлмӕн кодтой, куыд нӕ нӕ фӕзырдтой, калгыртет ну, мӕ сӕйр саразон томо. Итоге серветник мын перевязка кӕнӕ, мӕ еды тынг зыдта йӕ ус Инга уыди, хевӕд мӕ Вероникайы хунӕвы мӕ Вероника мӕ мӕ племянница дружить кӕнис, мӕ зыдтой концерт уыдзинис. Ӕмӕ ӕз афтӕ бакодтон, ну, концертмӕ ба. Ерын дӕр домашаут ме фсымӕр афтӕ концертмӕ. Мӕ серветник афтӕ, а что, я перевязку это сделаю, забинтуем, наложу, говорит, гипс, мадам, езжайте. Мӕ чи бӕскостасан шайхсӕм, мӕ ме фсымӕр сырой фелгъыстон, ӕмӕ ротӕ домыстут кӕдӕм дӕсӕм, дӕ къух цъӕлимӕ дом кӕдӕм сӕ. Ошыдыстӕм. Ерын мӕ сарӕхсинаг, нӕ? Ну, в смысле, мӕ къухӕй нӕ ед кӕнын мӕ. Мӕ чынджеды нӕ кусы салоны. Мӕрдӕм басыдтӕн, мӕн мӕ сӕр первый раз в жизни прическа сарӕзтой, ну, вообще никуы сарӕзтой мӕхӕдӕг. Мӕ расхӕвӕн мӕ мӕн афтӕ прическа нӕ сарӕзтой, мӕ мӕнӕ Манана Гавриловна лӕппу чи у. Хӕвиртӕ хатт ӕрзылди, мӕ та машина расӕ, мӕ та рзилы, мӕ О, мӕнӕ Az Alexandrна хуызӕн дам ус фӕлӕ дам Az Alexandrна нӕ ди фӕччохамна прическа нӕ федтой нӕ хатыр зылди. Мӕ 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 мананага бжурта. Az прическа дам сарӕзтай сахан. О, мӕнӕ зӕмӕ къухназали. Мӕ лӕппу дам ӕртӕ хатыр зылди, мӕ та дам и бакӕсы, о, мӕнӕ я псу Az Alexandrна дам йӕхӕдӕг ӕндӕр хуызон. Ашыдыстӕм. Ахӕм митӕ дӕр нын ссыдис. Абон мын тынг ӕхсызгон уыди, уӕ урок дзӕбӕх кӕй сахуыр кодтат, дзӕбӕхдзинӕдтӕ фӕзылдтат, раарфӕ кодтат, фал се ппӕт дӕр дзӕбӕх фонджы нывӕрын. Мӕ мӕ фӕнды уырдыгӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн цы фӕнда, уыдон цы сӕххӕст уой фӕндтӕ. Къарина чындзӕхсӕвмӕ нӕ тохсы фӕхоры. Пора уже. Алычка дӕр дӕр йӕ лӕппу музмӕнты ӕндӕр дӕр лӕппу дзӕбӕх чызг лӕппу В общем, Зема Мухтаровна дӕ мад рынчын у мӕ дын саджӕбӕх. Ну, афтӕ ка алкӕмӕн дӕр зайкъанын чынджы сос. Мӕ йӕ чындзӕхсӕвы дзӕбӕх куы фӕкафиккам, ай мӕ тынг фӕнды. Амондагурджытӕ самонды сторӕт. Фӕлӕ уыдон иуылдӕр никуы уыдысты, йед куы нӕ уа, сыхуыйны адӕймаг нӕниз куы нӕ уӕд. Мӕ мын фыццагдӕр нӕниздзинад. Мӕн ахӕсса СВО-йы нӕ лӕппутӕ сынолмалой, цӕмӕй хӕст фӕуа. Ӕмӕ нӕ лӕппутӕ чи маныджы баззад, ахъуыды ма кӕн, класста ребят уже погибло. 97 там амнистр уже не, мӕ без вести пропавший татасты 28. Мӕ маджы ноджы сасыджы никуы ахъуыды кӕнай. Иннӕ куы ныззӕнӕг кодтой, куы нӕ уӕд нӕ генофонд куыд бӕрзонд уыдаид Еренташы. Нӕ газы, дам, дыууӕ райгуырди, ӕрмӕст, дам, мӕ, дам, Чечняйы та, дам, стъосчен дӕр райгуырди. Нӕ. Мӕ мад чи лӕппутӕ уым сты иуылдӕр мӕ окинули, как говорится, свои дома, шордогурок сянчмӕ, цӕммордӕй ласын байданч. В общем, мирного неба над головой, счастья вам, здоровья. Абон мӕнӕ сыбалӕггад кодтат нӕ иуылдӕр телевидениейӕн дӕр. Спасибо за это. Тынг нервничать кодтон, дыз-дыз кӕнын райдыдтон, куы федтон, хӕмыц нервничать кодтон. Мӕ дис кӕнон сус, мӕ тӕсӕмӕ рост модон фермӕ. Хондам дам фончка мер, ма дам втер фӕгӕнӕ дам уже все. Афтӕ мӕ кодтой, кӕсай кӕсай зыдтон, мӕ фӕстӕ дунеон нӕ В общем, огромное удовольствие испытала мӕнӕн за последние дни у меня все время какой-то неприятный этот сывӕллоны тыххӕй. Ӕмӕ иуылдӕр худгӕ-зӕгъгӕ сфӕсӕрӕм йемундӕвӕд. Нӕниз, нама самое главное, ӕмӕ мирное небо над головой. В общем, огромное спасибо, низкий вам всем действительно поклон. Слӕвджынӕн мӕрдӕ кувынӕн, смохӕн дӕр тынг стыр бузныг кувын смохӕн дӕр. Спасибо большое, люблю, ценю, уважаю. Дӕр иуылдӕр сӕ тынг бирӕ зонын кӕм ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр иннӕты дӕр куыннӕ уарзын, алкӕй дӕр уарзын. Ӕз вообще мын нелюбимый адӕймаг нӕ, фӕлӕ адон ӕвӕццӕгӕн особисто периодом ничего стыр бузныг. Сывӕллӕттӕ дӕр мӕ зимойӕн йӕ сывӕллон дӕр йӕ сывӕллоны сывӕл дӕр тоже самое алкӕмӕн дӕр почти зӕнӕг чи ныккодта, уыдонӕй.